Иза ла илахӀа иллаллахӀан вай хьалха а дийцира, боккха чулацам бу цуьнан. Хьо иза ла илахӀа иллаллахӀан тӀаьхьахӀоьттина волахь, хьуна кхин хӀумма а оьшуш дац. ХӀунда аьлча цӀа далахь ла илахӀа олий, хьо массо а тӀагӀутах дӀахеда хьо, массо а хьукмах дӀахеда хьо. Хьо керста нахах дӀахедаш ву хьуна. Ла илахӀа иллаллахӀ олуш волу стаг хаийла цунна, ла илахӀа ма аьллина ша массо а керста нахах дӀахедаш хилар. Массо а керста нахана ша бараат деш хилар. Мушрик, муртад, мунафикъ, зиндикъ, фасикъ шегахь доккха долу. Царах дӀахедаш вуй хууш деза цунна. Амма нагахь санна мушрик нахах, кафир нахах, копар нахах, муртад нахах дӀахедаш вацахь, ла илахӀа иллаллахӀ дуьсуш дац цуьнан. ХӀунда аьлча царах дӀахада везаш ву иза. ТӀагӀутах дӀахада везаш ву иза. ИллаллахӀ аьлла тӀаккха АллахӀна тӀе вогӀу иза. ИллаллахӀ аьлла тӀаккха шарӀана тӀе вогӀу иза. ИллаллахӀ аьлла тӀаккха и АллахӀ цхьаъ веш волу бусалба нахана тӀе вогӀу иза. Цаьрца гергарло дӀатосу цо. Вайн элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннато Ӏамийнарг и ду. Цара гайтинарг и ду.